Esta 2004 Chevy Avalanche tenía un problema con el prendía y se apagaba. Ahorita ya se mantuvo. Vamos a ver. Prendía y se apagaba. Ahorita ya se mantiene. Y se le quedó a mi cliente, me la trajo en la grúa. Y entonces le puse el escáner, no había comunicación con nada. Ningún módulo se comunicaba con el escáner. Y me di cuenta de que este cable, que es el de comunicación de los módulos, es el cable con el que todos los módulos se comunican con el escáner, este que está aquí. El número 2. Entonces miré que aquí estaba un voltaje de 9 volts y el voltaje que debe de tener para que se pueda comunicar con el escáner este cable cuando está el carro prendido es como 2.5 volts. Creo que es de 0 a 2.5. Eso tenía mucho voltaje y desconecté el radio y se compuso y ya prendió el carro. Pero ahorita que ahorita lo volví a conectar y ya no falló. Yo pienso que va a estar el problema en ahorita que lo conecté, lo volví a conectar y ya no falló. El problema está entre el radio o el módulo interfase o interface module. Uno de esas dos cosas, pero ahorita lo que voy a hacer es dejarlo desconectado nada más. Pero el problema del carro era aquí. Había un voltaje como de 9 volts que se estaba metiendo a la línea de comunicación de la línea de comunicación. Estaba teniendo un voltaje arriba de 8 volts y pues todo se bloquea. Ahorita nomás lo que quiero ver es que la computadora del motor no haya sufrido algún daño, que se mantenga bien en baja y que todo la transmisión cambie bien también, pero pues parece que todo está bien. Tenía duda de esto, que es le pusieron un aparato para que prenda con la llave, pero no, todo se mira bien. Hicieron buen trabajo también. Vamos a arreglar todo esto bien en su lugar y vamos a darlo por terminado. Lo voy a dejar desconectado, pero en sí pues ya no falló. Voy a desconectarlo una vez más. Vamos a ver si se apaga ahorita el carro. No está, todavía sigue el voltaje de 0.5, que es lo normal. Bueno, pues si tienen un carro como una Chevy, tal vez en varios de los carros, muchos carros que les ponen el escáner y después no hay comunicación, y es básicamente por las cosas que les ponen después que salen de la agencia, como radios. Esos módulos de aquí también provocan esos tipos de problemas de cableado, donde está conectado, como está conectado a este cable, al de comunicación. Pero parece que el problema no era ese. Pero bueno, sí, ya ahorita pero lo voy a dejar desconectado para que no vaya a volver a pasar el problema hasta que le cambie el radio al señor. Y este es el cable que estaba haciendo corto, o que estaba circuitado. Era ese es el número 2, el morado, y viene a dar a todos los módulos. Al módulo, todos estos de este lado, todos, y viene a dar sobre aquí, y viene a dar aquí al radio. Aquí estaba el problema en el radio. Al desconectarlo ya tuve comunicación con todos los módulos, y el voltaje sobre estos cables ya regresaron a la normalidad. Ese era el problema.